Soi Mauro Mura e, paris a s'amigu Vanne Sio, eus a mòviri de logu in logu po connòsciri is massajus e is pastoris de Sardigna. Benagataus, amigus galanus de Siendas de Sardigna, a custa puntada de cincu, chi est finas sa puntada de s'acabu de custu progetu chi est nàsciu gràtzias a s'agiudu de sa Regioni Sardigna cun su progetu Imprentas duamilla e bintitres duamilla e binticuatru, lei regionali bintidus barra duamilla e dixiotu, artìculu bintidus, commas dus e tres. Eus chistionau de florovivaismu, de casu, de orrosu, de binu. Oi torraus a is pastoris e chistionaus de pastorìtzia, pastoriu e eus a lòmpiri in Biddanoa Monteleone, bidda famada po poesia e finas po pastoris, e eus a lòmpiri in sa sienda de is sorris Daga, sa sienda de Santa Maria. Tandu Banne, it'est istètiu custu caminu finas a lòmpiri a Biddanoa Monteleone de is sorris Daga? Bellu ca semus andaus a biri a biri unu logu ispantosu, unu logu de ammaju e dae custa sienda si che biet a un'ala S'Alighera e Capo Caccia e a s'àtera su lagu de su Temo, lagu de Biddanoa, comente li naran inibe, e comente fusti narende semus andados a Santa Maria de su Carminu, inube b'at sa sienda de sas sorres Daga a setighentos binti metros de de artària. Nois no amus àpiu ambas sorres, ma amus allegau chin Luisa, chi est sòtzia istòrica de Confagricoltura, e paris chin sa sorre ghian custa sienda dae su duamiza dae su duamiza e unu e comente fusti narende est pròpriu in su sartu de Biddanoa Monteleone, est una bidda chi est finas a curtzu a a sa bidda. Luisa e sa sorre an trinta ètaros de terrinu e chentu berbees de madrigau. Pagu o prus o mancu faghen bintimiza litros de late a s'annu chi versan a sa cooperativa de sa bidda issoro etotu, la Cooperativa Allevatori Villanovesi. Sa pastorìtzia est de sempri, po nosu sardus, unu de is setores de prus importu. Cantas aziendas e cantu pegos s'agatant in Sardigna? E comente fusti narende, in Sardinna su pastoriu at unu pesu econòmicu de de importu. Amus pagu prus o mancu dodighi-miza e chimbientas siendas ispainadas in totu s'isola e amus duos milliones e otighentas-miza berbees, chi est prus de su mesu de sos pegos de totu Italia. Duncas sos tazos, sas gamas, an mediamente dughentas bintighimbe berbees, pessamus chi sessant'annos a como sa media 'ut de setanta de setanta ebbia. Però sa cosa de importu comente fui narende est chi su pastoriu est ispainadu in totu sa Sardinna, non b'at bidda ube non b'at pastores, duncas su pastoriu andat cunsideradu non solu, naramus, pro su valore econòmicu, ma finas pro cussu sotziale, culturale, ambientale, a mantener bivas finas sas biddas sas biddas de intro de Sardinna, est ùtile pro s'amparu de su territòriu, est unu, naramus, unu unu mèdiu contra a su a s'ispopolamentu e est ùtile finas pro prevènnere sos socos e pro parare fronte a su discùidu de sos sartos. E cantu gente ddue traballat? Si allegamus de su pastoriu ebbia, chene pigare in in cunsideru, naramus, totu sa filiera, allegamus de deghennovemiza pessones, ma si ponimus in contu totu su chi moet su pastoriu sunt meda 'e prus. Su pastoriu cunsidera chi contribuit a batire richesa, diretamente o indiretamente, a unu muntone de atividades, caseifizios, mangimifizios, trasportos, masellos, veterinarios, e chene ismentigare sos chi traballan in sos entes pùblicos e privados. Duncas, comente fipo narende, non cheret mediu solu pro su chi pertocat s'economia ebbia. E cant'est su lati chi si muglit? Cambiat custu puru dae annu in annu, ma est cunforma duncas si s'annada est bona o mala, ma semus a fùrriu de sos dughentosotanta treghentos milliones de litros a s'annu. Su sessantachimbe pro chentu de su late chi benit murtu in totu Italia, ocannu paret finas annada bona e duncas podet dare chi siet finas de prus de treghentos milliones. Imoi amigus nos castiaus cussu chi est stetiu girau in Biddanoa Monteleone e poi eus a torrai a ciaciarrai cun Banne. Semus in sa sienda de sas sorres Dagas, semus Luisa oje in su sartu de Biddanoa Monteleone a setighentos chimbanta metros de artaria. Luisa, dae cantu tempus faghes sa pastora tue? Dae minoredda, poite babbu teniat un'azienda e quindi nos giughiat a campagna dae minoreddas, poi invece amus cambiadu e poi semus torradas deo e sorre mia in su duamizaunu a fagher a leare in manu s'azienda ca poite babbu no istaiat bene. Duncas est una L'as eredidada in eredidada in familia custa passione pro pro su sartu, pro sas berbeghes insomma. Sa passione b'est dae minoredda, però poi semus bistadas quasi obbligadas, oltre a sa passione est semus bistadas obbligadas ca poite babbu non s'intendiat bene e quindi amus leadu in manu s'azienda nostra. Ah est una cosa istramba no, a bier una emina chi faghet sa pastora, non sezis medas in effetti e duncas unu si dimandat comente mai una pitzinna at issepertadu custu custu traballu insomma. Po a nois est normale, ca poite semus dae minoreddas faghindelu, quindi po a nois est normale, zertu t'aisetas sempre omines, ma po a mie non no est gai istranu, ca poite dae minoredda bi semus inoghe e quindi L'as sempre l'as sempre connotu Zertu, po sos ateros podet bistare istranu, po a nois no. Quindi custu logu ite si narat, ue semus inoghe como? Custu logu si narat Santa Maria del Carmine ed est positzionadu in sa punta pius alta de 'Iddanoa Monteleone. Semus a setighentos chimbanta metros como narende, no, in propriu in custu tretu. Ascurta, cantos ettaros de terrinu azis inoghe Luì? Deo e sorre mia po como nd'amus trinta ettaros. Ascurta, e peus de bestiamine, berbeghes cantu nde giughias? Arveghes como nde ponimus chentu, chentu po como, poi tenimus sos porcos puru, chimbe, e po como bastat. Luisa, contanos su traballu in cubile mese pro mese, coment'est su traballu de su pastore? Tando, su manzanu chito, mungitura, poi una 'orta chi munghimus sistemamus totu cantu sas atteras 'arveghes e poi andamus a versare su latte in cooperativa, poi si b'at ite fagher si torrat a pigare e si faghet sas atteras cosas. Como custu tempus In custu tempus. In custu tempus e poi. Poi finia s'istajone de sa mungitura deves preparai po s'atera, quindi b'at de fagher fenu, b'at de segai fenu, de insomma de sistemai sas sas istallas e de fagher totu cantas sas ateras cosas. E poi b'at su tempus de istellare sos anzones finas. Sos anzones los istellamus in su mese de dicembre, su primu pastu de sas 'arveghes E poi Su mese de Nadale, pro sa Purissima, sos primos, beru? Bene, ascurta, ma tue totu custu traballu ti lu 'aghes a sa sola o as finas calchi dipendente? Comente comente traballas? No, dipendente non nd'apo, bi semus deo e sorre mia e bastat. Quindi totu Poi si b'at bisonzu de carchi atera cosa b'est maridu meu, calicunu si giamat, però no, Sa sa gestione 'e s'azienda est sa mia e de sorre mia. Ascurta, ma est totu su traballu a manos opuru b'at finas traballos chi si 'aghent in mecanicos, comente murghies, murghies galu a manos o de sa mungitrice meccanica, elettrica o ateros traballos insomma. No, s'unica cosa chi tenimus meccanica est sa mungitrice, poi totu a manu. Su restu lu 'aghies totu a manos. Totu a manu. E Luì, cando cuminzas a murgher tue, cando acabbas? Fine de su mese 'e Sant'Andria, finzamentas a lampadas. Ascurta, cantas bortas murghes a sa die? Duas bortas a sa die. Totu custos meses o in lampadas cuminzas già a murgher prus pagu o In lampadas in lampadas incuminzamus a murgher pius pagu, una 'olta a sa die, poi una 'olta ogni una 'olta ogni duas dies, finzamentas chi si siccan. Finas a cando si sun in asciutta. Ascurta cantu litros, cantu ti 'aen custas berbees chi as tue cada die, cantu litru, prus de unu litru o a die? No, più o meno semus a unu litru, ca poita sa zona inoghe est montagna e quindi pius de tantu no non nde tenen, unu litru. Ascurta, e ocannu s'annada coment'est, cuntentos sezis? Si, s'annada a s'iniziu est incuminzada unu pagu gai, tra siccagna e totu, poi pianu pianu insomma Ch'est mediande como a Non nos podimus lamentare, si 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 si. Ascurta, ma tue 'aes 'asu o versas? Deo verso su latte su latte a sa cooperativa de 'Iddanoa, cooperativa villanovesi di Villanova. Ma non ti diat cumbennere a fagher 'asu, proite versas tue? No, ca poite no s'at tempus, po tenner po fagher su casu deves tenner una camera apposta, totu cantu custas cosas, quindi mi mi cumbenit a versare. E ocannu su latte comente lu sun pagande? Ocannu passadu est istada un'annada bona no? Cust'annu est bistada una un'annada 'ona, isperemus chi duret. E ocannu sun zai sas legas zai de pretziu, bos at zai dadu un'acontu sa cooperativa? Tando su su preciu fut abbastanzia 'onu, poi ti dan s'acontu a primu in su primu periodu e poi a lampadas nos dan sempre su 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 sardu, cioè Cust'annu est bessiu mi paret a duos euros e chimbe, mi paret. Duncas est istadu unu pretziu bonu insomma, sa media de sa cooperativa mi paret est istadu unu e novanta, duncas est istadu unu pretziu menzus de de sa media insomma, in cooperativa ch'est arribbadu finas a duos e treddighi mi paret, però Biddanova puru at pagadu beni, insomma, sezis cuntentos. Est veru, cuntentos cuntentos. Lughia, sos anzones imbetzes a Pasca 'e Nadale comente los an pagados? Tando a Pasca 'e Nadale fut battor e baranta, si non m'isbaglio como, e poi andat a scemai finzamentas chi no chi no arrivit sa su periodu de Pasca, chi aumentan de pius. E pro Pasca ite ite si narat, si b'at essinde zai pretziu a campu? Deo ispero a su nessi a battor e baranta cantu a Nadale, però no non s'ischit ancora. Galu non s'ischit? No, ancora no. Ma ascurta, tue los bendes a contu tuo o 'aes parte de de custos grupos de. No, sempre a sa cooperativa de 'Iddanoa, si si si. Quindi sos anzones puru. Sos anzones puru a sa cooperativa. Los dades a sa cooperativa e poi sa cooperativa los bendet, insomma. Esatto. E duncas, ma resessides a ch'ispuntare unu pretziu prus artu de chie los bendet a contu suo o o su pretziu est su matessi segundu tie? Si los bendo a contu meu est pius artu su prexiu, però non lu As atu un'acordu in sa cooperativa e quindi los damus los dais a sa cooperativa. Ascurta, e custu cambiamentu de su tempus de totu custos urtimos annos, non solu de ocannu, est istada un'annada unu pagu curiosa finas pro su tempus, si podet narrer ca iberru non nd'at fatu, ma in supra su traballu at influiu, at cambiadu finas su modu de traballare vostru Segundu a mie si, ca poite primu faiat pius frittu, in cussu periodu b'aiat su nie, bi fut su nie, e quindi e quindi po a nois non b'andat bene custu tempus, ca poite b'at pius pagu frittu e quindi est mezoradu meda, est mezoradu meda, puru puru s'erva est pius pius allegra pius birde insomma. E daen prus latte puru sas berbees si est prus pagu. E zertu, e zertu. E duncas est menzus si est gosi insomma in calchi modu. Po a nois si, po a nois si, in custa zona de montagna si. Poi sos costos pro tibe sun aumentados meda custos urtimos annos. Si, est aumentadu su mangime, s'energia elettrica Sa currente su mangime su prus. Eh si. Su mangime de cantu est aumentadu? Su mangime est aumentadu meda, dae trintaduos a trintanoe a barantaduos euros, barantachimbe, dipendet dae su chi chi leas. Dae su chi comporas, però est aumentadu. Si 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 si. E sa currente mascamente ti servit pro sa mungitrice a tibe sa currente mi servit pro sa mungitrice e po e po pigai s'abba dae su puttu chi tenzo giosso. Tue refrigeradore non nd'as, ddas diretamente in cooperativa e duncas est acurzu e Ascurta, e sa limba biaita a tibe anneos t'at dau? Gratzias a Deu no. Innoe nono, ca semus in artura e duncas. No no no, mai tentu problema de cussu genere. E ateras maladias de sas berbees cales sun chi poden aer innoe sas. Maladias propriu graves no, gratzias a Deu. Mastite calicuna ma non meda, ca poite su terrinu est meda meda calorosu. meda s'humus de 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 custu terrinu est meda calorosu, proteicu, e quindi li li faghet a su latte li faghet unu una un'ispinta de pius, e quindi deves, cando est gai deves diminuire su mangime ca proite est tropu si no, mangime, foraggiu, eva calorica e quindi deves diminuire unu pagu su mandigu. Ascurta, e cando giughen sa mastite sas berveghes, quindi non las podes murghere, duncas ti creat unu problema de Non la podes murghere, latte de mancu insomma. Latte de mancu, ma non sun meda. Pro pro pagas dies insomma. Pagas dies. E Luì, ma bois inoghe chi sezis in artura, ma a tramudais in iberru sas berveghes o las mantenies totu s'annu inoghe? Como totu s'annu inoghe, primu bindighi annos faghes ch'alimis a s'ala 'e su mare, Bosa Bosa Alghero Bosa, litoranea Alghero Bosa, tenimus unu 'uccone de terrinu igue e quindi faghimus bindighi chilometros dae inoghe A pede? A pe a pe e quindi Tramudabazes Esattu esattu. Finas a bindighi annos a como insomma. Eh bindighi annos più o meno. Como imbetzes as su logu inoghe pro las agorrare e quindi las agorras Sempre inoghe sempre inoghe, quindi no no b'andan a logu. Però prus bellu cando tramudabazes. No fut bellu ca poita poi su su clima fut divesciu, inoghe b'at pius frittu, igue semus in zona 'e mare, quindi si istat mezus. E istaban mezus finas sas berveghes. Assolutamente Meda 'e prus. Vanne, s'agatat ancora calincunu pastori chi chi muglit a manu? Ei dai bi nd'at galu, ma sun pagos, su prus, su setantachimbe pro chentu nessi an sa mungitrice meccanica. Ascurta Vanne, immoi su pretziu 'e su lati a cant'est? Ascurta, su pretziu de su late dipendet meda a dolu mannu dae su pretziu de su casu romanu. A pustis de sa crisi de sos annos colados, su pretziu 'e su romanu in sos primos meses de su duamiza e bintitres ch'est essiu a prus de batordighi euros su chilu, cosa chi non bi 'ut mai capità. E custu est istadu de profetu finas pro su pretziu de su late, sos industriales s'annada colada an pagadu a mediamente a unu e chimbanta, sas cooperativas imbetzes an pagadu mediamente a unu e novanta, ma unas cantas finas a prus de duos euros. In su duamiza e bintibator su pretziu de su romanu est semper supra sos dodighi euros. Duncas, torrende a sa dimanda chi mi fustis faghende, b'at isetu bonu finas pro pro ocannu puru pro su pretziu 'e su late. E su pretziu 'e s'angioni? Su pretziu 'e s'anzone, intantu b'at de nàrrere chi s'anzone sardu est una IGP, una indicatzione geogràfica proteta, cheret nàrrere est unu marcu de calidade chi s'Unione Europea riconnoschet a cussos alimentos chi an tratos distintivos, chi sun presos a unu territòriu, a s'istòria de unu territòriu, a cussu pòpulu, insomma. Est una de sas tres IGP chi b'at in Itàlia pro sa petza berbeghina e duncas s'anzone sardu at su riconnoschimentu comente Agnello di Sardegna IGP. E cada annu in Sardinna si masellan pagu prus o mancu nobighentamiza anzones, setighentoschimbanta, duncas s'otantachimbe pro chentu, pagu prus o mancu, sun marcados IGP Agnello di Sardegna. Cunsidera chi sun anzones de late, benin istellados a unu mese, cando an unu pesu bivu de nobe dodighi chilos. S'anneu de s'anzone est a si 'aghet mascamente a Pasca de Nadale e in parte a Pasca de Aprile. Su bonu de sos anzones, su setantachimbe pro chentu, los masellan pro custas duas festas. Cando bi diat aer bisonzu imbetzes de de s'anzone finas in in ateros tempos, mascamente in s'istiu, cando in Sardinna b'arribat unu muntone de turistas. E su fatu de b'esseret mascamente in custas duas ocasiones li 'aghet dannu a su a su pretziu, chi a Pasca 'e Nadale e a Pasca 'e Aprile est cante cante menzus, ca arribat a chimbe ses euros a su chilu, ma su restu 'e s'annu est prus bassu bene, a tres bator euros, semus allegande de de pesu bivu. E custa est una brigonza, Aismea, chi est s'Istituto per i Servizi per il Mercato Agricolo e Alimentare, chi est un'ente de su Ministeru 'e s'Agricultura. At narau chi pro aer unu chilu de petza de anzone su pastore gastat chimbe euros e sessantaduos. Duncas pro che pesare un'anzone unu pastore gastat prus de su chi balanzat. Ocannu est andande unu pagu menzus, b'at pretzios chi sun finas supra sos sete euros, unu ch'est arribadu finas a sete e chimbanta, semus semper allegande 'e pesu bivu, duncas podimus narrer chi ocannu no est andande gasi male, chi non cheret narrer chi est chi est andande bene eh, però est andande menzus de sas de sas urtimas estas, finas de s'urtima Pasca 'e Nadale e de sa Pasca 'e Aprile de ocannu passadu. Immoi nosi torraus a castiai sa parti dus de su de is filmaus de Marco Gallus e poi eus a torrai cun s'amigu Banne Sio. Lui, e tue ite ses disinnande pro su tempus benidore, ite as idea de aere? Tando, deo s'idea mia est de mi 'ender sas sas 'arveghes e de bi ponner pega baccas de razza Limousin, e quindi de fagher vacca vitello praticamente ca poite Quindi de pesare vitellos pro s'ingrassu. Pro s'ingrassu, si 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 si. E comente mai custa detzisione, comente mai boles lassare sas berbees pro sas bacas? Una detzisione quasi quasi familiare, ca poite no no bisto tantu 'ene e quindi po mi dispiaghet però no no bisto tantu 'ene e quindi penso chi su trabagliu siat de mancu cun sa cun sas baccas Unu pagu prus lebiu insomma. Unu pagu pius lebiu, si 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 si. Ma est sa prima borta chi pigas bacas o nd'as zai apiu bacas? No, As zai traballau in sas bacas? No, no est sa prima 'olta ca poite babbu meu teniat già sas baccas e quindi de nois deo apo incuminzadu cun sas baccas Ses naschia. E poi sun subentradas sas sas 'arveghes. Sas 'arveghes a pustis, duncas est unu traballu chi connosches zai insomma. No no no, est unu trabagliu chi faghet benissimu e quindi Penso de fagher cussu, poi s'at a bider. Quindi mi ses narende a boler bender sas berbees pro pigare sas sas bacas, però tue ses cuntenta de su traballu tuo a cada manera, su traballu in su sartu, insomma, torrende in palas, lu dias torrare a fagher custu traballu? Zertu, zertu chi chi emmo, m'est sempre piachidu, Non ti nde ses mai pentia de aere traballau? No, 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 assolutamente no. Cioè torrende a pitzinna minore dias torrare a fagher custu traballu chi as sempre 'atu? Si, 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 si. Como amus apenas 'atu sas eletziones in Sardinna, luego b'at a aere una giunta regionale noba e duncas b'at a essere b'at a aere unu assessore a sa massaria e a su pastoriu nou. Tue ite li dias dimandare, ite ite bisonzat in su sartu a beru a s'assessore nou, ite ite li dias dimandare? Sa prima cosa est sa prioridade de su de sa pastorizia, de s'allevamentu, de de su de s'agricoltura in in generale, ca poite est sa cosa pius importante in sa Sardigna, de essere pius vicinu a s'agricoltura, de tenner unu pagu de de passione puru po custu trabagliu, non solu dae parte nostra, ma puru dae parte sua, de s'assessore. Chi diat cara prus de sos atteros chi b'at 'olau a custu settore, insomma totus si prenan sa fua, no, cada annu est un problema, est un settore strategico della dell'economia sarda e poi si che nd'ismentian, no, imbetzes tue naras chi abarret a beru in s'agenda, una prioridade in s'agenda 'e s'assessore, insomma. Deo ispero chi sa prossima assessora siat propriu propensa a sa prioridade de s'agricoltura. Tue as a numenare assessora, quindi ses sigura chi est femina s'assessora noba? B'at apiu duas feminas, un'atera femina Deo ispero de si, però chi siat capatze. Bene, auguramus chi siat aberu gasi. Cunzadu cun zizi e cun sale. A mei m'iat a pragiri immoi a passai de unu contu a un'atru, poita non podeus imbucai in Biddanoa Monteleone chena arremonai unu de is poetas prus mannus chi eus tentu in Sardigna, Tziu Arremundu Piras. Beh, tziu Remundu Piras lu ses narende tue, ma lu narat una boe, una pessone prus autorevole de mime, Paolo Pillonca, chi lu reconnoschet comente unu de sos mannos poetas a bolu, poetas de sa poesia improvisada in Sardinna. E Paolo Pillonca judu aiat relatas importantes non solu in tziu Remundu ma in àteras pessones de Villanova Monteleone, tantu chi sa die chi semus andados a fagher s'intervista a sa sienda de Luisa Daga amus visitadu finas sa pratza intitolada a Paolo Pillonca. E tziu Remundu naramus chi a bandas de èssere istadu unu 'e sos poetas prus mannos, improvisadores est istadu finas unu poeta de bundu a tavolinu puru e ammento semper una poesia chi li deghet a nd'allegare como ca semus allegande de limba sarda non sias isciau inube tziu Remundu nos ammentat s'importu de de mantenner sa limba e finas s'importu de che la perdere sa limba, su dannu chi podet aer a che perdere una limba e zai dae su millenovighentossetantasette nos avertit de custu chi che semus perdende sa limba, ma fortzis mi paret tziu Remundu allegabat de che la pigare a intro 'e sas iscolas pro non la perdere ma fortzis no l'amus no l'amus ascurtadu meda. E sigo narende chi tziu Remundu at iscritu finas una otada importante supra su pastoriu. Custa otada si intitolat propriu Pastores E cant'azis sueradu die e notte andende in donu, irrichinde su padronu de unu sartu arestadu desertu e abbandonadu. Eppuru in tantu abbandonu l'azis pagadu che bonu a sos riccos possessores. Est tempus chi bos movedas, aunide-bos pastores, est ora chi bos liberedas dae sos isfrutadores. Si bit ca tziu Arremundu puru fut unu pastori. Deu però ti 'olia pregontai un'atra cosa, ita ti parit, ita t'est partu totu custu, custas cincu puntadas intregadas a s'agricoltura? Boh, a mimmi m'est agradau meda e mi paret ca est andà finas, poi l'an a narrer sos chi apompian si est andà bene meda. S'esperientzia pro mimmi est istada un'esperientzia bona, intantu amus zirau sa Sardinna e amus connotu logos novos, mascamente amus connotu realidades novas, totu diferentes, e si mancari alliuna si connoschet de prus, si pessat su traballu de de su pastore, de su binzaresu, àtera de àtera nd'ischimus prus pagu, pesso a su traballu in risaia o a cussu 'e su florovivaismu, in sa prima puntada tue cussu mi dimandabas, in effetti est unu de sos traballos chi fortzis si sun prus pagu prus pagu connotos. E amus cumpresu, insomma, s'importàntzia de de custos traballos e sa bellesa puru, ad esempiu, de Istefania Bruntedda, ad esempiu, nos at fatu cumprender sa bellesa de traballare in in sos frores. E duncas eo credo chi siet istadu naramus, de profetu finas pro chie nos at nos at apompiadu, a mancari at connotu cosas novas, cosas bellas de su pastoriu e de sa massaria sarda. In prus depo narrer chi est istada un'esperièntzia de importu dae su lato umano, pro narrer a s'italiana, amus connotu pessones de vallia, pessones de capia, In totube nos an acolloziu in grabu, nos an picau a domo issoro e ch'eramus finia belle sempre, ch'eramus inia belle sempre in festa. Duncas depo narrer chi est istada beru una bella esperientzia de traballu ma mascamente comente pessona. Deu ti torro gràtzias Arbanne e torro gràtzias a totu cussus chi nos ant sighiu in custas cincu puntadas Non potzo nai s'apuntamentu po su martis benienti, ma calincun'atera cosa già at a torrai a nasciri. Adiosu e gratzias a totus.